снова всем здравствуйте, уважаемые подписчики и гости моего канала. Сегодня, 4 июня 2022 года, наконец-то спустя 2 года пандемии, в Доме дружбы народов имени Кулаковского прошел Республиканский съезд коллекционеров Якутии. В этом мероприятии участвовали более 200 человек из разных улусов Республики Саха. Это большое мероприятие, как правило, проходит один раз в год. Очень активно участвовали и предоставили на выставку разнообразные коллекции, начиная с монет, значков, марок, фарфоровых изделий, а также предметов быта, якутской утвари. И так как выставка была приурочена к столетию Якутской АССР, было много исторических уникальных материалов. Те коллекционеры, которые не смогли приехать, поучаствовали в онлайн-режиме. Также были и онлайн-поздравления. Шестой съезд с приветственной речью открыл Никифор Иванов, зампрезидента Российского союза коллекционеров. Выступили Сергей Кочеводов, почетный член Союза филателистов России, Альбина Черепанова, гендиректор Общественной палаты Александр Подголов, коллекционер Станислав Луковцев, председатель клуба коллекционеров Умсулган Усть-Алданского улуса. Самой многочисленной делегацией оказались усть-алданцы со Станиславом Луковцевым. Ага. Кырдьаҕастар ону биһи уруубут Николай Павлович бу Баһылайап төттөрү уруулубут эбитэ. Бу Юрий Иванович аҕата таххан устар 93 саастаах киһи киһиттэн тылыттан 37 сыллаахпын. Ол буолан 2008 2009 сылга биһиэхэ буолта. Ону көрсө 2008 сылга бу кинигэни бэчээттэтэммит бу. Ону ыччаттарбыт Бүлүүгэ бараннар туттардылар. Аха Уус Алданда эми? Аха, ким диэҥҥитий? Хаартыскаҕа түһэриэм һэ. Эһэ ханыккытый куорат да? Эми Уус Алданда? Сөп, хорошо. Тугу мунньаатый? Неопознанный летающий объект. А, ну лу. Дьиктилэр, снежные люди. Интэриэһинэй баайы тематикалаах эбиккит. Саха сиригэр баар ду? Саха сиригэр бааллар ду туохтар? Бабкалаахпын специально көрбүт дьоннор бэйэлэрэ көрөн кэпсииллэр. Ага. Интэриэһинэй эбит ага. Тура. Манна бааллар. Ага. Асар иһин. Бу Чурапчыга, ол Тааттаҕа. Аа. Наһаа үчүгэй. Аха. Интэриэһинэй эбит, аха, махтал. А, Орлова Харитина Тарасовна. Бу барыта көрдөрүү да? Көрдөрүү. Көрдөрүү. Аха. 300 бу биэһэн сылганаммыт. Ырааттар оҥорбуттар. Аа, мунньубукка таратта да? Ыраатта. Аа, Ото бу дьонум кинилэр хаалбыттар. Аха. Бу значоктаргыт. Уонна бу пакеттары мунньаатта? Пакеттары мунньаатта. Аа, наһаа үчүгэйдик. Аха. Бу аан маҥнайгы бу ирэн диэн. Аа. Аха, интэриэһинэй дии. Эһиги аккырыкка мунньаатта? Бу подругам таһаарбыт аккырыкката. Бу ханна да буолар аккырыкка. Эһи эмиэ Дьокуускайгыт да? Аха. Ленская труба диэн. Аа, көрөн аха. Ити Дьокуускай. Ол быһыгар бу былыргылар бааллар дии? Аа, бааллар. Теплоходынан ити устубута. Кипсигэ тиийэ. Наһаа үчүгэйдик. Аха. Манныгын хаһан да көрбөппүн. Колокольчик мунньаҕыт аа сыка үлэ тоха Христианскайга көрсүбүппүт дии арбар байдэ. Ээ ханнык улуус этигитий? Чурапчылар, Марыкчаан, Марыкчаан ыччаттара дии. Наһаа үчүгэйдик. Эн ким диэҥҥиний бэйэҥ? Надежда Аха. Аха. Мунньубуккут ыраатта да? Уопсайынан элбэҕи мунньабыт тустуу кинигэлэрин таһаҕалаан, урукку харыйа оонньуктара, настеннай тарелкалар, бу кухнялаахпын. Ийэм Сибил Геевлаахпыт да. Аха. Кинини кытта бииргэ үөрэммитэ. Буолары. Сими Геев, бу ийэм. Бу кинигэҕэ Чобо Кусмайс диэн кини. Уонна открыткаттан хаҕалаабытым. Бэйэм. Ийэм буолана дьоннор матта билэр уккунан наан открытканан дии. Эҕэрдэлэһии. Ол открытка альбома баар дигинэ. Угааччыбыт диэн курдук. Онно били бэйэм оскуолаҕа үлэлээбит буоламмын били оҕолорго туттааччыбыт. Эп махтал. Ага, ага. Эһи кимнэх дьэҥҥитий? Аха. Аха, хан аа учарапчыттан дьэ. Аха. Бу сахалыы туохтары түҥ былыргы. Аха. Ээ, бу наһаа улахан ким эрэ Аха. Аа. Наһаа үчүгэйдии. Вообще старинная тарелка. А, Кузнецовская, да, көдөргөр? Эми Кузнецов, да? Клеймода көдөрөт? Кузнецов. Ага. Ой, ага. Э, вот Наһаа үчүгэйдии. Үрдээн сахараньыгыммыккыт маладьыста. Бу биир ыал кэлди. Биир ыал киэнэ. Наһаа үчүгэйдии. Эһэ дьиздии балыстыылар кытта чааны. Наһаа үчүгэйдии. Аха. Бу бу үчүгэй Бу ким оҥорбут киэнэй? Аха. Бэйэҕит оҥороҕут. Ээ. Атыыланар. Онон ити хартыынатын бэйэҥ таһаардаҕыҥ дии. Наһаа үчүгэй. Талаан эбиккин ыла. Темаламмын, аттым билем саха аясы сүүс сылынан Ата бэм линейка мунньабын. Так, махтал. Бу чөйбай маллаах Столетияға анааммын бу быстары. Бу эрээбит тикпит олох будурбут хаахыма тыджар. Бу олох урут мелко, туох мелко. Хайдах тигиллери манта Илиинен тигиллер. Олар мелко тигиллер. Оннук эбит. А то правда бу матаката эргэбитин болар пыттара, аны чуткара сыһы тигилер ортото бар. Нахар гербит Буола кожа. Харыйя. Сары, сары это сары. Кожа. Эһиэнэ? Буоллаҕына бусы из натуральных камней Оо, наһаа үчүгэйдик. минералов. Аха. Сыр хаҕанааҕы. Да? Резкий хойус Резкий хойус саҕанааҕы. саҕанааҕы. Куспутум ыраатта. Ээ, аха, ким диэҥҥитий бэҕэт? Пешковская Анастасия Ивановна диэн Аха. Хантан? Чурапчыттан. Чурапчы. Аха. Аха. Мунньубуккут ыраатта да? Ыраата буоллаа диэн. Аха. Хотя бэйэм кэппэппин гынан баран мунньарбын сөбүлүүбүн. Аха. Ыстаахпын. Аха. Дьарык көмөлөһөннөр. Уонна билигин. Сыаната наһаа ыарахан. Оннук бөҕө буллаҕа дии. Доҕор, аймах Аха. көмөтө быһаарар. Аха. Сөп, сөп. Үрдээх элбэҕи мунньубуккут дии. Үстэн тахха баар. Тоҕороҕо хаалла. Наар натуральный тастар дии барды. Уонна бэрибэркэлэтээччибит. Оҕонньорун бэлэхтиир этэ. Культура үлэһитэ. Кини интэриэс тахпыта диэбит. Бастаан Түөрт мөһөхтөөх оҕуруону бэлэхтээбитигэр соһуйан өлөн хайдах хайдах киһини диэммит. Оччолорго ол түөрт мөһөххө дружба эрбии кэлэр этэ. Онорuk буоллаҕа сыаната. Ол даҕаны сыаналаах буоллаҕа. Ол даҕаны ол даҕаны сыаналаах. Сөп, махтал. Дима Сергеев. Федорова Дария Егоровна. Эһэми чарапчаларгыт да? Маркалара мунньаҕы. Мунньубуккут ыраатта? Ыраата буолнайна кыайбах буолан моһороҕун аҕала. Наһаа үчүгэйдик. Олох маркалара мунньаҕыттах или мунньаргыт элбэх дуо? Мунньарбыт элбэх. Э, ага, все, хорошо. Эһэ бу мини кинигэлэри мунньаатта. Аха, кыракый кинигэлэри. Эһэ кимдээҥҥитий? Михаил Ивановна Дмитриевна. Эми Чурапчы. Чурапчы. Маарыкчаан да эми? Аха. Наһаа үчүгэй кинигэлэр. Хас сыллаахтан аҕалаатыгытый бу? Икки тыһыынча ыйын курдук ол эрэ чуутайныктарый. Төһөлбөөтэй коллекцияҕа? Сүүстэн таххан эрэ. Ото буларга уустук буоллаҕа дии. Барыта сахалыы дуу, тиэмэтэ атын атын дуу? Атын атын. Философтар үлэлэриттэн хагалаан борустой маннык юмористическай туары борустой. Да, махтал. Хаартыскалы Момский район. Надежда Константиновна. Тугум кэллэ. Тугум? Туох? Айахтан Айбатаҕым даҕаны. Айо, Узбекистантан да. А, точка. Тугу заказтаабыккыный? Креми. Бүгүн баллар бутуох. Биһан сыллах. Ага. Я СССР биһан сылыгаранылла. Иһиттэр. Ага. Барыта 50 лет я СССР дии. Ага. Значит. Ага. Кукулалара бааллар. Бу хойут ылбыт кукулаларыҥ да? Хойут ылбыт кукулаларыҥ. Саҥа биллиилэр. Наһаа үчүгэйдэр. Ага. Уже бэйдэ көстөрөн. Олох тематыгар көссөп Дьэ, махтал давай. Ага. Кэпсэтиэх. Дьэ, кэпсээн эрэ. Эһэ Дьокуускайдаргыт? Ньурбаларгыт да? Аа, хорошо. Э, ким диэҥҥиний? Аха, ким диэҥҥиний? Аха. Аа, наһаа үчүгэй Бу тугу тугу мунньаатын кэпс. Хос-хос эбэбит диэн. Уонна бу сатабылтары диэн. Хас сыллааҕый бу хаһыат? 25 сыллаах эбит. Уу, ырааппыт дии. Аха. Улахан оҕус курдук көрбүтүм. Наһаа үчүгэй. Дело Романова. Уонна вот эгиэтти бу кинигэ почти Хас сыллааҕый Привет, Коня. Ага, дорогая. Уникальный Уонна били 50 лет победы диэн темаҕа булан. Уонна бу кытта били мана хомуйан эрэр. Наһаа үчүгэй. Конечно. Вот уникальная зона. Тамактал. Чэбайте. Бэйлэрин эрэ кимдиэҥҥитий? Аппытында Аха. Аммосова Амматта. Амматта. Амма бэйдэ. Амма болугу. Болугу. Аха. Ээ мунньар тема тимэх да. Миэнэ барыта буттүмэ. Аха, үчүгэй. Бэйэҕит бэйэҕит тигэҕиттэ? Бэйэбит мунньубут түмэн биирдии штуканан мунньабыт 5 тыһыынчаттан тахха буолла. 5 тыһыынчаттан тахха. 5 тыһыынчаттан тахха. Көрдөрөргө маннык оҥорор үчүгэй. Оннук буоллаҕа. Наһаа үчүгэй дии. Аха, махтал. Октябрина дорообо. Хайа подстаканниктарын дии. Потом разные вот такие вот тоже крепкая. Вот старинные ягоды есть. Вот совсем современные. Совсем современные есть. Можно посмотреть, как красиво меняется сейчас. Краснодарский край. Большое спасибо. Ага. Добрый день, дорогие друзья! Хочу поздравить вас с вашим очередным съездом. На самом деле очень приятно, что на всей нашей необъятной родине проходят какие-то мероприятия, ну, по нашей теме, потому что приходит информация, что проходит и в Кемерово, и в Иркутске, и в Благовещенске, ну и как бы и у вас, потому что на самом деле достаточно далековато от центра, от Москвы, но на самом деле очень приятно и тепло становится на душе от того, что как бы то ни было, все это происходит. Но я думаю, что у вас не может быть по-другому, потому что ваш руководитель Никифор Иванов, это, конечно, товарищ, ну просто с кучей энергии, кипучей деятельности, потому что он был у меня здесь дня 3 или 4, он мне здесь помогал. Я просто увидел, насколько он работоспособен, насколько он знает свое дело и насколько он это любит. Он готов был копаться там в каком-то материале с утра и до вечера. Ну, это так, к слову сказать. Еще раз вас поздравляю. И всего вам доброго, и хороших вам находок и в вашей коллекции. Всего доброго. В этот день коллекционеры показали не только свои коллекционные материалы, но и, как бывает всегда при таких встречах, обменивались экспонатами, продавали лишнее, находили что-то полезное для своей коллекции и радовались как дети. На целых 2 этажа Дома культуры были разложены на столах и стеллажах коллекционные материалы на разные темы, чего только тут не увидишь. И каждый коллекционер охотно рассказывал о своей коллекции. Такие встречи полезны не только в познавательных целях, но и обмен опытом. Также в процессе подготовки коллекционных материалов приводишь в порядок свои коллекционные материалы. А при общении с аксакалами своего дела, уже с коллекционерами с большим стажем, перенимаешь у них большой богатый опыт. Пообщаться с ними, узнать полезные. А еще есть хорошая возможность потрогать, посмотреть новые уникальные находки. Во время живого общения обретаешь много новых знакомств по увлечениям. В конце дня принявшие участие на выставке были отмечены дипломами РО-коллекционеры Якутии. Пользуясь случаем, хочу выразить благодарность организаторам съезда Никифору Иванову, Надежде Усовой, Анатолию Хохолову, Андрею Шилову, Айне Ивановне и членам комиссии за хорошую организацию и сплочение увлеченных людей. Счастья вам, благополучия и много новых интересных идей. Вот в такой теплой, дружеской, оживленной обстановке прошел наш съезд коллекционеров Якутии 2022 года. Всех еще раз поздравляю с этой знаменательной датой для коллекционеров. Пополнения вам коллекций и всего доброго. До новых встреч!